И йикъара СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда кесиб, четин гьалда авай хизанриз райондин администрациядин кьил Саид Темирханова, Инсан мергьяметлувилин фондунин, жегьилрин парламентди, КЦСО-нди мергьяметлувилин кӀвалах кьиле тухвана. Мергьяметлувилин гьерекатрик чпи пай кутунвай вири юлдашриз, тешкилатчийриз муниципальный райондин кьили чухсагъулар малумарна. Къе чна и Эльвира вахъ галаз гьакӀ 11 лагьай числодиз акция тухузва, и продуктовый акция. Ина вири кьуд-кьуд набор жеда, продуктовый наборар. И акция чна тухузвайди совместно глава администрации, гила хкянавай Саид Мусиновичахъ галаз. Аллагь рази хьурай гьадалай, гьасятда гьада за лагьай предложение кьабулна, вичиз генани агакьар хьана, вичи цӀийи кӀвалахна. Ахпа гьалай гъейри чна мад чахъ галаз совместно тухузва и Фарид Девлетханова, молодёжный парламент чӀехиди ам чи районда. Ва гьакӀни и чи КЦСО лугьуди организация ава, соцзащита, гьада кьиле аваз Абдулфетягь Султангьамидовичахъ галаз совместно тухузва чна и акция. Эльмар стха, куьне лугьузва ина 80 набор ава, гьам гьихьтин хизанриз гузва куьне, гьам гун паталди инсанри квез гьабурун тӀварар, хизанри ни ганвайди? Ина 80 набор ава, гьабур чна агакьарда 80 хизандал, малоимущий хизанар абур чи районда авай, и дарда авай, кӀеве авай, начагъ хизанар ава, гьакӀ агакьар чна. Ахпа и списокар чна совместно с КЦСО, соцзащитахъ галаз совместно, абур авунвайбур я, казённый списокар я, а списокар я чна и продуктар агакьарна. Вучиз чан сагърай, Аллагьди кьабулрай. Чухсагъул, Аллагь рази хьурай. إن غبت سموني القتيل، يا نبض قلبي والوجود، يا روح عمري يا الودود، يا أغلى من كل الحشود، المدح فيه. Наборда чай ава, чай, макаронар, ахпа песок, шекер ава, чӀахар ава, и диди ава. Масло. Къенин юкъуз чна и фонд Инсанди, администрациядин куьмекни галаз, молодёжный парламентдин, Центр социального обслуживания населениядин куьмекдалди чна ихьтин благотворительный акция тухузва. 80 набор продуктовый чи малоимущий хизанрал, четинвиле авай хизанрал агакьарзава. Заз сифтени-сифте и фонд Инсандиз чухсагъул лугьуз кӀанзава, адан руководитель Умар Яралиевазни. Вучиз лагьайтӀа са и куьмек туш исятда гузвайди. Гьамиша и чи районда жезвай кӀвалахра, суварар хьайитӀани, амай вахтундани куьмекар гузвайди я малоимущий хизанриз, четинвиле авай хизанриз, кӀвалер кайилани куьмекар гузвайди я, са шумуд кӀвал эциг хъувунва кайи чи яшамиш жезвай инсанри. Гьавиляй заз мад садра чухсагъул лугьуз кӀанзава, генани чӀехи агалкьунар хьуй. Чна чи администрациядин патай, маса чи гьукуматдин структурайрин патайни жезвай куьмекар гузвайди я четинвиле авай инсанриз, ахьтин дар гьалда авай инсанриз. Мад садра чухсагъул. Чухсагъул, Аллагь рази хьурай. تكفون قولوا وينها، عذبت قلبي بالرحيل، يلا عساها في الجنان تنعم بخيرات حسان، وتبدل أيام الزمان بالعيش والدار الجميل، يلا عساها في الجنان تنعم بخيرات حسان، وتبدل أيام الزمان بالعيش والدار الجميل، بالعيش والدار الجميل.